Yeah, it's Tim Teaser, baby. That is always ndakwela yotamanga kudzako kama soksi malamba kudzamanga kusendelela maiki udzatitsande manga nyapsogwetsa nkhobe pase mtizale nganganga uli bizo double my flows itopanda fundo kumali mbana ndikuchimakeni yake kumpando zokakamiza sizisowa nkono mangonyika flow yanga ndipatale mbamba masanjika ndine nyapse bebi yako majinjiri ndabwera babado ndikukupa kawiri kwambiri ndikupa ninkogoma ngati covid-19 wekasunga ndikwanise mepi mbwele 19 kamwa mwanga ni moto ndehu ndipale nkamwa kosi ndine wasayamba wandiyamba dala panopa ndikuyasa kati makala asanya kadino anti wadwa kuziwa vangati pali vilo limodzi fanayo kudelera kumutsitsa malevo kapeyu ndangoyenera kona ndimakanisa mfana wena zangu nitakila nthawi patopo sindikusunta ndimangowina kuyimila malawi masondenja mbiri pano ndinapanga mbiri ndakutsanga tichibomba chivomelezi emutiza ndimulili mukamatoka muzitoka mukudziwa kuseli kundeguli nthuntha ndikudziwa umata kukira kundene ndimata mabazi ako walibanja anga nkatimu wekasunga ndikanise ndatubwele ndikatimu apa ndikuponda ngati ndikukwela lada sine kuntola koma ndikumveka lauda akundisekesa koma bado wamagawa malitika wombola bola amagawa alibe mfundo ndeni mbola adwawa kumveka fungo I think yaja bola adwawa ase ukuli bwanji wabwela ndiji ije stafu indi ya simple mpagolowetsa ufiti kunyindilila flow mpaka wazichola ntiti zoti ndizatheneyo ndiuze tsiku liliti uzoba waiweye nenda uwona patali kufuna kundiwanka he wayankha pambali izi simbali yako mwino kaise chitali iwe bazi kuzadi nyapse tapangatu zako sicha uibwereke mpidi uwajeso anti awa baja akuzimva dolo wa babado ndinu banja